Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Спектакль ҫитӗнекен ӑрӑва вӗренесси тӗп вырӑнта пулмаллине, ҫемьери ырӑ кӑмӑллӑ хутшӑнусем пурнӑҫра чи хакли пулнине вӗрентет. Ҫамрӑксен театрӗнче черетлӗ премьера. Республикӑра пурӑнакансене Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ, ял хуҫалӑх ҫыравӗ пирки каласа парӗҫ. Паян Чӑваш Енре Пӗрлехи информаци кунӗ. Вӗсем Кремльте хисеплӗ караулта тӑрӗҫ, вунӑ чӑваш каччине президент полкне ӑсатрӗҫ. Ҫитес ҫулхи республика бюджечӗ мӗнле пулӗ, укҫа-тенке мӗн валли тӑкаклӗҫ, тупӑшсемпе тӑкаксене халӑхпа пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Финанспа экономикӑн кӑткӑс лару-тӑрӑвӗнче уйрӑмах пӗчӗк тата вӑтам бизнес йывӑрлӑхсем тӳсет. Юлашки вун уйӑхри промышленноҫ комплексӗн ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗсенче ырӑ улшӑнусем ҫук мар, анчах та вӗсем палӑрмаллах ӳсмен, терӗ экономика министрӗ Владимир Аврелькин. Ларура финанс министрӗ Светлана Енилина бюджет отчечӗпе паллаштарчӗ. Ҫитес ҫулхи бюджетӑн тупӑш пайӗ 32 миллиард ытла пулмалла. 2015 ҫулпа танлаштарсан ку 86%. Ҫав шутра республика тупӑшӗ 22 миллиард ытларах. Дефицит 10% е 2 миллиард. Бюджет тупӑшӗпе тӑкак пайӗ пӗчӗкленни федераци бюджетӗнчен сахалрах укҫа-тенкӗ килнипе ҫыхӑннӑ. Йывӑрлӑхсем пур пулин те Чӑваш Республикин бюджечӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ. Унӑн пысӑк пайӗ халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма каякан тӑкаксем. Калӑпӑр, бюджетӑн пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклеме кайӗ. Сывлӑх сыхлав тытӑмне лайӑхлатма 6 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Ҫулсене тӗпрен юсама тата ҫӗннисене тума 2 миллиард ытла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Юлашки пилӗк ҫулта пирӗн республикӑра 100 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫланнӑ. Ҫакӑ республикӑра пурӑнакан 12 000 ҫынна пысӑк технологиллӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта брусчатка тата кирпӗч кӑларма пуҫларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӗрлӗ хӑйӑва касрӗ те клинкер плитки кӑларакан ҫӗнӗ завод ӗҫлесе кайрӗ. Ку шӑпах ҫулталӑк каялла пулнӑччӗ. Раҫҫей Федерацинче кун пек плитана кӑларакансем ҫук. Унччен ӑна илсе килнӗ Европа ҫӗршывӗсенчен. Малашне пирӗн Раҫҫей Федераци шайӗнче сутӑнать ҫак продукци. Завод малалла аталанать. Паян кӑна ҫирӗппӗнех калама пулать, кунта малашне кирпӗч те, брусчатка та кӑларма хатӗр. Комплекса спутник хулара ҫӗклени ӑнсӑртран мар. Пысӑк квалификациллӗ специалистсем пуррине, тӑм карьери ҫывӑхра пулнине шута илнӗ. Импорта ылмаштаракан ҫӗнӗ производство линийӗ хута кайни ҫулталӑкне 40 миллион кирпӗч кӑларма май парӗ. Пӗтӗмпех автоматизацилени ӗҫе самай ҫӑмӑллатӗ. Пур ҫӗрте те роботсем ӗҫлеҫҫӗ. Самый йывӑрри кнопкӑна пусмалла ҫеҫ. И пӑхмалла конкретно телевизор ҫине пӑхса ларнӑ пек, мӗнле ӗҫлет ҫак лини. Урӑх йывӑрри ҫуккӑ. Ҫӗнӗ производство линийӗ уҫӑлни 125 ҫынна ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтернӗ. Кунта тӑрӑшакансен вӑтам ӳсӗмӗ 35-40 ҫулпа танлашать. Шалу уйӑхне 30 пин тенкӗ. Ҫӗнӗ заводра коллектив питӗ, питӗ тус-юлташлӑ. Сменӑра ҫичӗ ҫын, газооператор, дежурный электрик и водитель погрузчика пулать ӗнтӗ. Заводра ӗҫлеме йывӑр пулмасть. Ҫӗнӗ завод уҫӑлнӑ ятпа мӗнле калас, Хусана ҫӳрес, ҫӳресе укҫа ӗҫлесе иличчен ку вӑл укҫана кунта та ӗҫлесе илме пулать тесшӗн. Кунта эпӗ оператор, экструдер пулса ӗҫлетӗп. Кунта, получается, тӑм, тӑм хутӑшса тӑмран уже резкӑра кирпӗч тухать. Весь компьютеризация, хӑех все на автомате ӗҫлет. Ну, сбой пулсан весь ручнойпа та куҫарма пулать. Физически йывӑр ӗҫ мар. Пӑхса контролировать тумалла ҫеҫ пулать. Кунта тӑвакан кирпӗч сивве тӳсӗмлӗ, экологи тӗлӗшӗнчен таса. Малашне предприяти тата строительство тытӑмӗнче усӑ куракан продукци хатӗрлекен темиҫе завод хута яма палӑртать. Унта республикӑра пурӑнакан тата тепӗр 3000 ытла ҫын ӗҫлеме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Паян республикӑри мӗнпур районпа хулара пӗрлехи информаци кунӗ иртет. Тӗрлӗ ведомство ӗҫченӗсенчен йӗркеленӗ ушкӑнсем ҫынсене усӑллӑ информаципе тивӗҫтерӗҫ. Кун йӗркинче ҫичӗ ыйту. Вӗсенчен пӗри 2016 ҫулта ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне ирттересси, ҫавӑн пекех ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклесси тата кивелнисене юсасси ҫинчен каласа парӗҫ. Хӗллехи вӑхӑтра пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Унран асӑрханмалли майсене аса илтерӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫитес вӑхӑтри пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем пирки каласа парӗҫ. Калӑпӑр, халӗ кальян туртакансемпе кӗрешмелли уйӑхлӑх иртет. Раштав уйӑхӗн 14-мӗшӗнче пӗрлехи йышӑну кунӗ пулӗ. 2016 ҫулта ял хуҫалӑх ҫыравӗ иртӗ. Ҫитес ҫула хӑйӗн ӗҫне чунтан пурнӑҫлакан ҫынсене халалланӑ хӑш профессире пулни пӗлтерӗшлӗ мар. Вӑл усӑ ҫеҫ кӳтӗр. Паян ӗҫ ҫыннисенчен пӗринпе Шупашкарти электроаппаратура завочӗн электрогазосварщикӗпе паллашӑпӑр. Шупашкарти электроаппарат заводӗнче Николай Степанов 32 ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Чи малтанах иккӗмӗш разряд илнӗ. Унтан вара специальноҫа туптаса улттӑмӗшне ҫитнӗ. Ертсе пыма пултарнӑран Николай Ефимовича бригадир тивӗҫне шанса панӑ. Унӑн бригадинче паян вӑтӑра яхӑн ҫын ӗҫлет. Вӗсен шутӗнче ҫамрӑк вӗренекенсем те пур. Армине призывать турӗҫ. Армиҫӗ тӑхӑр уйӑхран мана латрӗҫ старшины подразделения. Ман подчиненинче 120 салтак пулса. Вот арминче эп ҫавсемпе командовать туса. Ҫавӑн хыҫҫӑн ман юлнӑ, наверное, ҫав ҫынсемпе ӗҫлесси, ертсе пырасси. Кунта мана лайӑх йышӑнчӗҫ, лайӑх бригадӑна лекрӗм эпӗ. Опыт набирать туса пытӑм. Ман наставниксем пулса Куликов, Шерстобитов. Николай Степанов Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ машиностроителӗ ята илме чӑн та тивӗҫ. Вӑл ӗҫе яланах вӑхӑтра та тивӗҫлӗ ҫӳрет. Заводри пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнать. Пушӑ вӑхӑта Николай ҫемйипе ирттерет. Эпир мӑшӑрпа ларатпӑр ачасемпе, мӑнукпа, внучкӑпа. Асли ывӑлӗ Чечняра пулчӗ, ҫулталӑк следователь пулсан. Кӗҫӗн ывӑлӗ пулчӗ Дагестанта. Ну, эп хам ачасемпе, как говорится, савӑнатӑп. Сиенлӗ йӑласене хисеплемест Николай Ефимович. Ҫамрӑксемшӗн те ырӑ тӗслӗх. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Ҫулсерен республикӑри каччӑсене Кремльти президент полкне илсе каяҫҫӗ. Хальхинче те Чӑваш Енри 10 каччӑна сумлӑ чаҫе ӑсатрӗҫ. Чыслава Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев та хутшӑнчӗ. Президент полкӗнче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланисем ҫирӗп утма та, ҫумри юлташне туйма та хӑнӑхса ҫитнӗ. Ҫулталӑк кӑна службӑра тӑнӑ пулсан та питӗ улшӑннӑ каччӑсем. Вӗсем халӗ унчченхинчен хӑюллӑрах та, вӑйлӑрах та. Чӑваш Ен чысне тивӗҫлӗ хӳтӗленисене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев тав турӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ячӗпе алла ҫыхмалли сехетсем парнелерӗ. Кӑҫал та яланхи пекех Кремльти полка каякансене питӗ тӗплӗн суйласа илнӗ. Каччӑсен сывлӑхне те, вӗсен ӑс-хакӑлне те шута илнӗ. Хӑйсем чи сумлӑ полка лекнишӗн яшсем савӑннӑ. Нумайӑшӗ мӗн пӗчӗкренех ҫакӑн пирки ӗмӗтленнӗ. Эп хатӗрленсе армине каяссине. Кашни кун чупса 3 километрпа отжиманисем туса 30 раз, подтягивание 15 раз хатӗрленсе икӗ уйӑх халь кайма хатӗр. Пирӗншӗн пысӑк тивӗҫ пирӗн вӑл ҫавӑнта лекнишӗн. Эпир надеемся, что вӑл достойно служить тӑвать. Пирӗн Российӑна, чӑваша тивӗҫлӗ салтак пуласса шанатпӑр. Республикӑри ҫар комиссариачӗн Канаш хулинчи пуху пунктӗнче 10 каччӑна Раҫҫей Президенчӗн полкне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ӑсатрӗҫ. Элитлӑ ҫар чаҫне кӑҫалхипе вуннӑмӗш ушкӑн каять. Кӗҫех салтак атти тӑхӑнакан каччӑсене ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫлама ӑнӑҫу сунчӗҫ. Ку ачасем чӑнах та пӗтӗм енӗпе тӑрӑшуллӑ, спортра та, вӗренӳре те, тӗрлӗ активлӑ пурнӑҫра та шутлатпӑр вӗсем чӑнах та пирӗн республика шайне татах та ҫӳлерех ҫӗклесе хӑйсен службинче хӑйсене только лайӑх енӗпе кӑтартасса. Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ Александр Макрушин чӑваш каччисем яланах командирсем хушнине тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланине, кирек ӑҫта та вӗсене чӑн малтан шанчӑклӑ пулнишӗн хисепленине палӑртрӗ. Президент полкне суйласа илнӗ 10 каччӑна пурте ӑнӑҫупа сывлӑх сунса ӑсатрӗҫ. Тепӗр ҫулталӑкран кӗтсе илме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Республикӑра 6550 нумай ачаллӑ ҫемье патшалӑх программипе килӗшӳллӗн вӗсенчен кашниех ҫӗр лаптӑкӗ илме тивӗҫ. Ҫемьесен 55 процентне ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Анчах вӗсенчен чылайӑшӗ пӳрт лартма васкамасть. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннине пӗлме пирӗн журналистсем Муркаш районне ҫитсе килчӗҫ. Муркаш районӗнче вырнаҫнӑ Катькас ял ҫывӑхӗнчи 3 е ытларах ачаллӑ ҫемьесене 100 лаптӑкӗ уйӑрса панӑ. Кунтах Шупашкарти ҫемьесене те 100 параҫҫӗ. Вырӑнӗ меллӗ, аслӑ ҫултан инҫех мар, вӑрманӗ те ҫывӑх. Планпа килӗшӳллӗн малашне кунта шкул та, ача сачӗ те, сиплев учрежденийӗ те, суту-илӳ центрӗ те пулмалла. Анчах паян инженери сечӗсем ҫукки ҫынсене чӑрмав кӳрет. Апла пулин те ҫурт хӑпартакансем ҫук мар. Ҫак участока Любимовсен многодетная семья, нумай ачаллӑ семья пирӗн Катикасси сельски поселенинче. Пӗлтӗр вӗсене ҫак пӗлтӗрхи ҫул ҫак участока вӗсене оформить туса кӑҫал уже вот пурӑнмалли кил-ҫурт строить тӑваҫҫӗ. Ҫитес ҫул шутлатпӑр та ҫакӑн пек строительство тума пуҫлакансем та нумайрах пулаҫҫӗ. Пӗтӗмпе Муркаш районӗнче 500 ытла нумай ачаллӑ ҫемье. Патшалӑх тивӗҫтернӗ пурлӑха регистрацилеме 325 ҫемье заявлени ҫырнӑ. Вӗсенчен 150-шӗ ҫӗр лаптӑкне илнӗ. Администраци ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ инженери сечӗсен проектне тӑваҫҫӗ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртсен Катькас ҫывӑхӗнче ҫӗнӗ урам ҫӗкленетех. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Республикӑра ҫулсене хӗле хатӗрлеҫҫӗ. Пӑрланасран сапма 48 пине яхӑн тонна хӑйӑр хатӗрленӗ, 6 000 тонна реагент тата 41 тонна хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ. Юр тасатакан техникӑна тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫула пӑхса тӑма 12 автоматизациленӗ тытӑм ӗҫлет. Вӗсем талӑкӗпех диспетчер службисене ҫул ҫинчи лару-тӑру ҫинчен пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Ҫул ҫинчи йывӑрлӑхсене вӑхӑтра татса пама подрядчиксемпе Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Федераци ҫулӗсем ҫине ҫӗрлехи вӑхӑтра та дежурствӑна тухӗҫ. Автошкул машинисене япӑх ҫанталӑкра ҫулсем ҫине тухма чарасшӑн. Республикӑри шкулсенче Хут-бум экологи проекчӗ пурнӑҫа кӗрет. Вӗренекенсем макулатура пухаҫҫӗ. Ку акцие Чӑваш Республикин Экологи министерствипе Эко-пӗрлӗх пуҫарнӑ. Хут-бумне Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Канашри, Ҫӗмӗрлепе Куславкка районӗсенчи шкулсем хутшӑнаҫҫӗ. Ку пӗлӳ ҫурчӗсем хушшинче ятарлӑ рейтинг пырать. Хальлӗхе Шупашкарти иккӗмӗш пуҫламӑш шкул пӗрремӗш вырӑнта. Кунта вӗренекенсем 3500 тонна хут пухнӑ. Шупашкарти 44-мӗш лицей тата 54-мӗш шкул иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш вырӑнсенче. Йывӑҫ касни тавралӑха питӗ пысӑк тӑкак кӳрет. Макулатурӑран пӗр тонна хут хатӗрлесен 17 йывӑҫ упранса юлать. 30 000 литр шыв перекетленет. Пӗтӗмӗшле илсен акци вӑхӑтӗнче 10 000 тонна макулатура пуҫтарнӑ. Чӑваш Ен вӗренекенӗсем 100 йывӑҫа сыхласа хӑварнӑ теме пулать. Хут бумӗ 2016 ҫулхи ҫӗртмен вуннӑмӗшӗччен тӑсӑлать. Ку проекта шкулсемсӗр пуҫне тӗрлӗ организацисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Эко-пӗрлӗхе 90 организаци заявка панӑ ӗнтӗ. Проектӑн пӗрремӗш тапхӑрне раштав уйӑхӗнче Симӗс Чӑваш Ен экологи форумӗ вӑхӑтӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Малта пыракансене парнесем кӗтеҫҫӗ. Ушкӑнпа йӗркене пӑсакансем преступлени патне те ҫитме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кун пек тӗслӗхсене сирме хатӗр пулмалла. Ҫавна май вӑй структурисем вӗрентӳсем ирттереҫҫӗ. Сценари тӑрӑх Шупашкарти Гремячево чукун ҫул каҫминче футбол фаначӗсем ҫула пӳлсе пуйса чарса лартнӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру вырӑнне ОМОН, ҫул ҫӳрев инспекцийӗ, ҫар чаҫӗ тата транспорт полицийӗ кӗске хушӑра ҫитрӗҫ. Йӗркесӗрлӗхе вӑхӑтра сирчӗҫ, фанатсен ушкӑнне тытса чарчӗҫ, транспорт ҫулне уҫрӗҫ. Йӗрке хуралӗ лартнӑ тӗллеве тивӗҫлӗ пурнӑҫларӗ. Енчен те ҫын нумай ҫӳрекен вырӑнта кам та пулсан алхаснине асӑрхасан кун пирки полицие пӗлтермелле. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче черетлӗ премьера. Кунта Денис Ван Визинӑн «Недоросль» спектакльне тепӗр хут сцена ҫине кӑларчӗҫ. Ҫӗнӗ ӗҫе шкул ачисемпе студентсем валли хатӗрленӗ. Влаҫа юратакан Простакова госпожа хӑйӗн ывӑлне Митрофанушкӑна пурнӑҫӑн мӗнпур йывӑрлӑхӗнчен хӑтарма хатӗр. Унӑн ывӑлӗн тутӑ та сывӑ пулмалла, яланах типтерлӗ те ӑшӑ тумланмалла. Митрофанушка валли чи лайӑх вӗрентекенсене чӗнеҫҫӗ. Анчах та тӑрлавсӑр каччӑ вӗренессишӗн чунмасть. Вӑл часрах авланас шухӑшлӑ. Юратнӑ амӑшӗ ӑна ку ӗҫре те пулӑшма хатӗр. Ку япала вӑл кирлӗ, ҫав тери кирлӗ паянхи шкул ачисене. Вӑл шкул ачисене кӑна мар, вӑл ашшӗ-амӑшӗсене те кирлӗ. Вӗсен те курас пулать ун пек япалана. Но Ну, мӗнле лартатӑн, мӗнле лартатӑн, мӗнле вулатӑн, кашни япалана ӗнтӗ, кашни ӗҫе. Ҫӗнӗрен куҫпала ӗнтӗ, ҫӗнӗрен паянхи саманапа ҫыхӑнтарса ӑна тупсассӑн, ҫул-йӗрне тупсассӑн, сӑнарне тупсассӑн вӑл тӗлӗнмелле хитре, илемлӗ янраса каять иккен. Недоросль хайлава шкул программине кӗртнӗрен унӑн сюжетне кашниех пӗлет. Анчах паян вӑл нихҫанхинчен ҫивӗч пек туйӑнать. Нумайӑшӗ хӑй вырӑнӗшӗн ҫеҫ хыпса ҫунать. Ҫакӑншӑн ҫынсене ним мар улталать. Денис Ван Визин драматург хӑйӗн пьесинче ҫын аллипе кӑвар туртакансене питленӗ те. Спектакль ҫитӗнекен ӑрӑва вӗренесси тӗп вырӑнта пулмаллине, ҫемьери ырӑ кӑмӑллӑ хутшӑнусем пурнӑҫра чи хакли пулнине вӗрентет. Комеди премьерине Ҫамрӑксен театрӗн пӗчӗк залӗнче чӳкӗн 24-мӗшӗнче 14 сехетре ҫитсе хаклама пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑнтӑрлахи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен сыв пулашатӑп чипер юлӑр.